Leh, sagagah iko aden, ha? Ha? Ah, camin ko se tau den gagah. Ha? Ndak ado gai nan kurang lai ko dah. Ah, kurang lai ko, ha? Kurangnyo mah, ang tu lah bapacaran doh. Lamah serangan mah. Lah tahun 2019 kini ah. Talok juo 10 kali doh. Ha? Kau saba, Min. Payah sajo kadang namonyo. Ang cimek den. Beko den sliding lakang nah, kaki ang tu lai. Kartu merah den nak doh. Aden tunggu ang di sampai tarjang di lapangan beko di. Ul, kejar, Ul, kejar, Ul. Ni lah kedok dah. Ah, tu, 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 ah, tu, dibali kardus tu dah. Dah, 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 dah. Lah, tembak lah, tembak lah. Tambah lah luang, luang, deh. Ah, mati dah. Sedih. Ah, cari apo? Dah, dah, review dah, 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 dah. Dah mati dah, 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 dah. Capek dah, dek. Ah, kan mati kan. Dah duo, dek. Ah, dah main. Oh, paling lah, tinggal lah, Bang. Eh, mangambuk mah, hilang ya. Oh, ba kawan. Model ko kehidupan talok jo bamanuang lai. Ai. Naiak lah ponten tu lai merah sisi mah. Caliak deh mimi gua. Gua penampilan den. Pulang nilai stek lu. Jangan lari gaya den. Wih, ini apa? Kawan dah. Iyo je nak dah. Talalu cerek pas minum tu nak. Balik je. Cerek minum je lah. Boleh nak mode tu. Wah, wah, kami lele taruih seko. Ari minta konten deh. Pulang nilai penampilan yang ini wah. Udah kayak konten lah. Eh, ang padi. Padi bana gua. Kalau dulu kan baputa gua. Ambiak puta baliak ni. Samakin padi ang. Gagah, bang, dulu. Menurut den ado nan kurang lah. Rambuik ang tu tolong aben setek. Model ang tu. Iyo, rambuik je lah ya. Iyo, awan model. Iyo lah, kacau lah, yo. Iyo, kacau. Kurang je nak. Itu sih kurang aja. Eh, kacau lo. Anggur dan sepuluh. Balik leh. Ah, deh. Belum salah sudah gagal. Bang. Anggur sekolah. Ya. Belum, belum, belum. Foto lah, Wak. Siap. Anggur dan sekolah. Yo, capek ah. Capek. Tolong rambuik sini, no. Deh. Ah, ko lah panuah gaya den mah. Kok rambuik lah barapi nah. Ah, tu paja ni. Ko mengikuti saran dari paja ko mah. Aku lagi kiro. Oh, caliak dang. Randah nilai den caliak dang, ah. Ba, kawan. Ko lah saran dari kawan, wak ikuti ko mah. Ah. Di kawan. Awak deh mancaliak kawan bagini mah. Yo model artis bana, wak. Artis mah cek dah. Silang pentas. Barang eh. Ah, yang penting artis. Kawan. Jadi ba kawan. Dia di ateh rata-rata penampilan. Lah, eh, kawan wak di ateh rata-rata. Ka pai kama kawan ko? Basuruah lo kami manilai gai. Padek model mah. Ndak ado lah, kawan. Awak mancepai lua nyo. Ma tahu kan ado tabaok lua. Indak nan model-model kawan ko doh. Puta baliak, puta baliak, sileh zong. Tapi lamo-lamo den heran lo mancaliak ang baduo mah. Baduo taruih se dari ari ka ari ya. Ni nak homo ang ko. Tu ang ko, ang tembak penalti se kami mah. Payah lah. Injak lah ang ko. Ah, deh, den bakirok lu. Homo. Alah, manusia. Siapa? Aneh lah macam tu. Mantuk bolok, gagah lah. Bakaliang, bakada. Bila rambuik tu lah model hantu itu. Dicaliak-caliak gagah baru dulu. Iyo je nak dah. Dah ado camin di rumah tu, nak sadar bantuak tu lah. Tah ado, tah indak. Oh, manusia uruk. Woi, danga lai lah kuak. Sagai kuak, kuak, woi. Bakak-bakak nyo lingo mah. Manga baju aku tu, tu? Sawan itu kah? Nak sawan itu dah kawan lamo deh sanduk nasi, oh, dia lain di bawah lain lah. Cakap gai kuda ni, Pak. Dek, ko lua. Eh, apo tu, Bang? Manga main bawa kami tu? Singgah gai lah, Dek, lu. Mana tahu cocok. Ah, acara tu, Bang. Iko dia. Pola ponten lah penampilan abang dari ko, ah. Bagi lagi tu. Kriteria dek tu indak ko. Tapi raso bang mah, ko lah kriteria dek ko. Lah mereko setelan lah. Rambuik ko setelan dek palangkin baru naiak ah. Ah, gagah bang, gagah. Layuan lah diri ko lai bang ah. Alah mangka cubo dak ya bang ah. Ka pai jo bang indak ko. Lanjut lah bang. Ih, gagah dari mano? Tampang di bawah KKM nyo. Jauah manga ko, empai-empai ngai lah ni ko. Karajoan mah jauah caliak lah jauah deh. Dah, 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 dah. Ai, dah. Awak ciri di banda yang minta lu iti, gai. Iyolah nyo, lah peraturan ni siko mah dah. Eh, steknya. Ah, cabut, cabut, cabut. Adik dah, adik dah. Hoi, tolok, pempai lah nah. Jauah sa kicen pempai jaleh ko. Huh, sagagah iko ade nak. Alah nan urang lai. Kicen lah. Ko cun tanyo ka amak lu, baa ponten nan menurut amak ko, ya. Mak. Mak, mau pulang, Mak. Tutup pintu ciek. Ang ka masuak, tapi ang tutuik jo pintu. Ang kecek bapintu rumah ko ko. Danga lah den, Mak. Oh, iko di, Mak. Jadi, nak, semenjak den langkahkan kaki dari rumah ko, Mak, nyo puji den dek kawan den, den lah setelan den gagah iko. Tu ka pulang den, Mak. Ado urang kecek, ko lah manusia ulok, cek. Menurut Amak, baa kiro den setelan gagah ko, ko? Ang tanyo ka den, eh, manusia bolok. Aden, Mak. Bolok. Aden memang bolok, ah. Oke, terima kasih untuk dunsanak sadonyo yang lah nonton video kami yang ka-30. Dan jangan lupa ikuti kami terus untuk channel Anak Bujang Mama. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe channel YouTube kami ya. Kami dari Anak Bujang Mama. Jangan lupa. Maju, maju, maju ya, maju ya. Tertib ya, tertib. Tertib, tertib. Pak mabuk stek dah. Bravo! Capek, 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 capek. Ang bolok ka yang mah.